Ecce neces est nobis legere fabulam primam. Ecce mons Vesuvius in Italia, prope urbem Herculaneum stat. Urbs Pompeii quoque prope montem Vesuvium est. Ecce sub monte Vesuvio est urbs Herculaneum. Urbs Herculaneum prope montem Vesuvium est. In urbe Herculaneo prope motem Vesuvium habitant multae familiae Romanae. Ecce domus in urbe Herculaneo prope motem Vesuvium est. Ecce insula quoque in urbe Herculaneo prope montem Vesuvium est. Prope domum prope domum est secunda domus, prope insulam est secunda insula. Multae domus et multae insulae in urbe Herculaneo stant. In domibus et insulis habitant multae familiae Romanae. Ecce prima familia in domo, secunda familia in insula, tertia familia in insula habitat. Quarta familia in secunda domo, quinta familia in secunda insula habitat. In prima familia Valerius est paterfamilias. In secunda familia Lollius paterfamilias est. In tertia familia Quinctius pater est. Quinctius tamen non est paterfamilias. Quod pater iam vivit. Pater in urbe Herculaneo non habitat, pater cum familia in urbe Pompeiis habitat. In quarta familia Favonius paterfamilias est. In quinta familia Fabius pater est. Fabius tamen non est paterfamilias, quod pater iam vivit. Pater in urbe Neapoli habitat. Ecce Valerius paterfamilias est. Valerius domum tenet, domus Valerii est. Valerius insulam quoque tenet, insula Valerii est. Valerius cum familia in domo habitat. Valerius in insula non habitat. Lollius cum familia in insula habitat. Et Quinctius cum familia in insula habitat. Favonius cum familia in domo secunda. Fabius cum familia in insula secunda habitat. Favonius domum secundam tenet. Domus Favonii est. Valerius tamen insulam secundam tenet. Insula quoque Valerii est. Valerius multas insulas et multas domos tenet. Quod Valerius vir dives est. Valerius vir dives maximam pecuniam habet. He's a big real estate guy. And it looks like
Live PD is back on, so I'll catch you on the flip side.